Seemtirnak a tumpi 25. Abram ih tesinfa dang. Abram in nupi dang a ṭhi ih a hmin cu Keturah a si. Keturah thawn an hrinmi fapa pawl cu Ziran, Joksan, Medah, Midan, Ishbak le Shuah an si. Cun Joksan ih fapa pawl cu Sheba le Dedan an si ih Dedan ih hrinmi fapa pawl cu Ashurim, Letushim le Leummim an si. Midian ih fapa pawl cu Efan, Efer, Hanok, Abida le Eldan an si ih an zate in Keturah ih tefa pawl an si. Abram in a neihmi hmuahhmuah cu Isak a rohta. Asinain a thih hlanah a nupi dang ih fapa pawl hnenah laksawng a zem ve hai ih Isak thawn umtlang lo dingin hmun dang nisuahnak ramah a fehter hai. Abraham ih thihnak le vuinak. Abraham cu kum 185 tiang a nung. Tarkun khuasung in a nung hnuah a thi ih a miphun hnenah fingkhawi in a um. Hit mi Zohar ih fapa Efron hnen ihsin ram a leimi Mamre ih nisuahnak lam Makpelah lungpuk ah a fapa Isak le Ishmael in an phum. Hit miphun hnen ihsin amah Abraham ih rak lei ciami ram a si. A nupi Sarah thawn an pahnih in cutawkah phum an si. Abraham thih hnuah a fapa Isak cu Pathian in a thluasuah ih Beerlahoi timi tikhur kiangah a um. Ishmael ih tefa sin pawl. Sarah ih salnu Izipt mi Hagar thawn an hrinmi Abraham ih fapa Ishmael ih tesinfa pawl cu a hnuailam bangtuk an si. Ishmael ih fapa pawl hmin cu a sangsang in upa bik ah Nebaioth, cun Kedar, Adbeel, Mibsam, Mishma, Dumah, Massa, Hadad, Tema, Jetur, Naphish le Kedemah an si. Himi pawl hi Ishmael ih fapa pawl an si ih an khua le an umnak ram hmin cu anmah ih hmin ciar suang in sakmi an si. Anmah tla cu miphun hnam 12 ih cithlahtu an si. Ishmael cu kum 137 a nung, a thi ih a miphunpi hnenah fingkhawi in a um. Ishmael ih tesinfa pawl cu Izipt ram in nisuahnak Assyria ram fehnak lam Havilah le Shur karlak ram ah an um. Abraham tesinfa hnen ih um lo in a dang tein an um. Esau le Jakob suahnak thu. Abraham ih fapa Isak ih thuanthu cu hiti in a si: Mesopotamia ram Aram mi Bethuel ih fanu Laban ih farnu Rebekah a thi tikah Isak cu kum 40 a si. Rebekah in fa a nei lo ruangah Isak in Bawipa ih hnenah thla a camsak. Bawipa in a thlacam cu a thei ih Rebekah cu fa a vun. A pum sungah faphir an sem ih an eng aw rero kha a thei tikah a don a har ih, "Hiti a si ahcun ziangso ka nun man a um?" tiah a ti. Cule Bawipa hnenah thla a cam ih, Bawipa in, "Na pum sungah miphun pahnih an um, an ral aw phun hrimhrim an suak ding. Pakhat cu a dang pakhat hnakin a cak deuh ding ih a upa sawn in a naupa a riang ding," tiah a ti. Rebekah cu a nithla a kim tikah faphir a hring. A suah hmaisa pa cu misen a si ih a pumpuluk in hmul a nei. Curuangah Esau tiah a hmin an sak. A nauta pa a rung suak tikah a upa Esau ih kedil kai hnget tahratin a suak. Curuangah a hmin ah Jakob an sak. Fapa a nei tikah Isak cu kum 60 a ti. Esau in a fatirh covo a zuar. Cun an unau an ṭhang vivo ih Esau cu sakap zet a si ih hramlak ih raithawi duh zettu ah a cang. Jakob cu midai a si ih inn lawnglawng ah a um. A sa kahmi a ei ṭheu ruangah Isak in Esau cu a duh deuh. Asinain a nu Rebekah cun Jakob a duh sawn. Nikhat cu Jakob in pehhang a suang laifang ah a ramthawinak in Esau cu a rak tlung. A ril a rawng tuk ruangah a naupa Jakob hnenah, "Ka ril a rawng tuk lawmmam, na tihang sente kha ka khatte telin i pe aw," tiah a dil. Asinain Jakob in, "Na fatlirh covo i pe awla ka lo pe ding," tiah a ti. Cutikah Esau in, "Ka lo pe ding, rilrawng in ka thi zik thlang ih ka covo cu ka hrangah ziangso ṭhathnemnak a nei?" tiah a ti. Cule Jakob in, "Ka covo ka lo pe tengteng ding tiin thu i kam hmaisa aw," tiah a ti. Cutiin Esau cun thu a kam ih fathir a sinak covo cu Jakob hnenah a zuar. Cule Jakob in sang le pehhang a suangmi cu a pek. Esau in a in a ei hnuah a tho ih a feh. Fatir a sinak covo cu zianghman ah a siar lo. Seemtirnak a tumpi 25.